melimpah rahmat, melimpah ganda, tamat ibadah, ledat berpahala, melimpah rahmat, melimpah ganda. Hai remaja perawi yang kompak sabar dari orang A. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, kita sahur. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Hai ibu bapak yang lagi tidur, ayolah bangun, yuk kita sahur. Hai ibu bapak yang lagi enak tidur, ayolah bangun, yuk kita sahur. Panaskan nasi, panaskan kuah, supaya kita makan sekeluarga. Panaskan nasi, panaskan kuah, supaya kita makan sekeluarga. Ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, kita sahur. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, kita sahur. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Yuk kita sahur. Hai ibu bapak yang lagi tidur, ayolah bangun, yuk kita sahur. Hai ibu bapak yang lagi enak tidur, ayolah bangun, yuk kita sahur. Panaskan nasi, panaskan kuah, supaya kita makan sekeluarga. Panaskan nasi, panaskan kuah, supaya kita makan sekeluarga. Hai ibu bapak, Ibu bapak, ibu bapak, merah harudang. Hai ibu bapak, ibu bapak.